Ӟечбуресь, гажано учкисьёс! Тӥ учкиськоды Даур ТВ интернет-телеканалэз, али эфирын «Нуназе подкаст» нимо телеадӟытонмы. Котьку сямен ми вераськиськом тунсыко адямиосын, пумиськиськом соосын, юалляськом, мар милемлы тунсыко, мар тӥледлы тунсыко. Нош туннэ ми вераськонмес сӥзьыны малпам пельняньлэн дунневыл нуналэзлы, фестивальлы, кудӥз арня ӵоже пусйиськоз Удмурт Элькунамы дышем сямъя. Кутске со 8-тӥ тулыспалэ Ижкарын пӧртэм но Удмуртиын пӧртэм тунсыко ужрадъёс ортчозы. Но йылпумъяськоз со 12-тӥ тулыспалэ Ижкарысь Киров нимо паркын, кытчы ваньдэс ӧтиськом. Нош туннэ пельняньлы сӥзьыса, милям пельняньлы сӥземын луоз вераськонмы. И туннэ ми дорын кунын Удмурт кун университетысь Венгриысь студент, со Неймат Золтан. Ӟечбур, Золтан. Ӟечбур. Золтан асьме студиын кӧня ке пол вал ини, озьы-а? Озьы. 10 пол-а, 20, 15 пол-а? Ну, таиз тямысэтӥ пол, татын шуыса. А, тон лыдъяса мынӥськод-а? Озьы? Ну, бен, тодӥсько, ну, мар ке шуоно, мон нырысьсэ вал татын 2012-тӥ арын. Ӧвӧл, ӧвӧл, Даур ТВ-ын. А, Даур ТВ-ын кыкетӥ пол. А, кыкетӥ пол. Кыкетӥ пол. А, мон малпай, 15-тӥ. Ну, ӵем адӟиськиськом татын. И туннэ вераськеммы потэ пельнянь сярысь, ну, нырысь ик, кельше-а тыныд пельнянь? Ну, конечно, кельше. Мынам малпамея, котькуд иностранецлы, кин сӥлы сиыны яратэ, солы кельше пельнянь. Тӥляд, тынад дорад вань-а сыӵе, со выллем сиён, яке пельнянь ик нимаське? Ну, пельнянь нимо сиён яке кудӥзлэн кыӵе ке, ну, сыӵе чыжы-выжы кыл, мадьяр кылын ӧвӧл. Но сыӵе кадь сиёнмы вань, со нимаське húsos dereje, но dereje со сыӵе, ну, чечыё сиён огшоры, но чечыё сямо сиён, со лэсьтэмын сливаен, яке слива вареньеен. Со сӥльтэк, озьы-а? Со сӥльтэк. Но вань сӥлен вариант, но со озьы ик нимаське húsos dereje, но húsos со возьматэ сӥлен. Тани Даур ТВ-ын «Нуназе» подкастын вал тодмо историк, этнограф, этнолог, тодосчи Владимир Владимирович Напольских, со шуиз, мадьяр кылын озьы ик, пе, пельфюль. Бен, шонер, озьы-а? И, ну, солэн выжызэ одӥг шуыса валаськом, озьы-а? Пель но фюль. Со одӥг выжысь потэмын. Бен, бен. Малы ке шуоно, П но Ф соос, но огшоры, мар удмурт кылын П кыл вал, П куара вал кыллэн кутсконаз. Со мадьяр кылын, соиз ик кыл вань ке, соку со Ф букваен кутске. П воштӥське Ф-лы. Бен, кылсярысь, ну, пельфюль, яке пуфа. Тунсыко. А кызьы тани удмурт кылын вань пельнянь, нош мадьяр кылын ӧвӧл фюльнянь? Ӧвӧл. Кызьы озьы пӧрмиз? Ну, уг тодӥськы, луыны, ну, малы ке шуоно, сам сиён Венгриын, ну, туж ик тодмо ӧвӧл. Ну, тодмо татын Удмуртиын яке Россиын сиё шуыса. Но сам сиён Венгриын туж ик трос пол ӧвӧл. Соин ик кылмы но ӧвӧл со понна. Ну, тон Россиын улӥсь кадь ик ини, шуыны луоз, озьы ик яратӥд пельнянь сиыны. Бен. Табере тунсыкъяськытӥсь юан, кудӥз мыным тунсыко: тон маин яратӥськод пельнянез сиыны? Уксусэн, йӧлвылэн, яке аслад кыӵе ке соусэд вань? А соусэ ӧвӧл, но мон оскалтӥ ини пӧртэм соусъёсын, но йӧлвылын, со озьы но ческыт, но мынам малпамея, сыӵе ӧй на вал, кудӥз ческыт ӧй вал шуыса. Уксусэн веръяд-а? Уксусэн веръя. Веръяд. Соиз но туж кельшиз мыным. А майонезэн? Майонезэн и кетчупез тазьы сураськод? Но кетчупез но майонезэз сураса ӧй на, но нимысьтыз кетчупен, яке нимысьтыз майонезэн. Озьы, озьы. Ӵем-а сиськод, басьяськод тон, кытысь басьяськод пельнянь тани, лавкаысь? Ну, яке ачид кутӥськод, яке... Азьлогес, ку мон татын вал, ну, ку со вал, 2018-тӥ арын. Соку ӝыны ар татын дышетски, УдГУ-ын. Но соку почти котькуд арняе мон басьтӥ пельнянез, но мон пӧзьтӥ сое. Мон пӧрай сое. Ну, почти, да, почти. Но таиз арын мон ӵемгес басьтӥсько сое, ну, столовойын вань ке. Соку отын, но таиз арын мон туж ик уг пӧраськы. Ну, пӧраны, кызьы шуод ай со, азьтэмъясько но ӵемысь. Ну. Дасьсэ басьтыны капчигес. Ну, бен. А вуылэмед вань-а Эгра ёросысь Чутыре? Ӧвӧл, мынам, мон кылӥ со инты сярысь, но ветлэме ӧвӧл. Чутыръёс, пельнянь лэсьтӥсьёс милемыз учко ке, герӟаське милемын, ми шумпотом тӥлесьтыд пельняньдэс басьтыны. Яке кузьмаса вае милемлы. Озьыен, тодӥськод дыр, пельняньлы сӥзьыса Удмуртиын ми ортчытӥськом фестиваль. Тодӥсько. Дунневыл нунал шуыса нимаськом ми сое пельняньлэн. Кызьы ке пыриськемед вань-а, тодӥськод-а со сярысь? Но тодӥсько со вань шуыса, но азьлогес мон ӧй вал. Но уг тодӥськы, кыӵе арысен со фестиваль, кыӵе арын кутскиз. 2015-тӥ, шонер? 15-тӥ. 15-тӥ. А, соку со понна ӧй вал, малы ке шуоно. Азьлогес мон, но толалтэ, но февральын ӧй вал Удмуртиын. Одӥг пол гинэ вал, со 2014-тӥ арын вал. Ну, соку ӧй на вал со нунал. Соку ӧй на вал. Но али малпасько. Туэ тани тупаз, тон пумиталод, тыныд шуд усиз пельняньлэсь нуналзэ пусйыны Удмуртиын, пыриськыны та фестивале. Малпаськод-а кытчы ке мыныны? Быдэс арня ӵоже тани луоз ужрадъёс, 8-тӥ тулыспалысен 12-тӥ тулыспалысь, быдэс арня. Котькуд нунал кытын ке но Ижкарын, кафеосын, баръёсын ужрадъёс. Но соку, конечно, мынэме потэ. Но учко, кыӵе программаос луозы, но мон малпасько мыныны, бен. Ну, мон программаез тыныд возьмато, Ева, кыӵе отын радлыкез луоз. Но али вераны быгатӥсько ни, 8-тӥ тулыспалэ луоз удмурт стендап. Отчы лыктод-а? Ну, отчы лыктэме потэ, малы ке шуоно, азьлогес мон адӟи вал шуыса, но мон татын ӧй вал, ку стендап вал, но мыным туж тунсыко удмурт кылын стендап, соин ик. А сад пыриськемед уг-а поты? Уг. Малы? Ну, уг тодӥськы. Мыным потэ, вань тынад мар вераны, удмурт кылын тем более. Ну, вань мар вераны, но уг тодӥськы, стендап. Сое туж яратӥсько адӟыны пӧртэм кылъёсын. Мон мадьяр кылын но, англи кылын но, ӟуч кылын но адӟи ни. Но англи кылын удмурт стендап тоже вань, ничего себе. Ӧвӧл? Но англи кылын удмурт стендап сярысь уг тодӥськы. Ну, вань, вань. Со вал, шуом, мынам дурацкий шутка. Ну, удмурт кылын ӧй на кылӥ, соин ик. А мон тонэ ӧтисько пыриськыны, малы ке шуоно, отын луоз сыӵе аспӧртэм вожвылъяськон выллем, тужгес тунсыкоез, тужгес серемес стендапчи утыны быгатоз робот-пылесос. Ну, сыӵе котырес, ну, тодӥсько. Вот сыӵе туэ кузьым луоз, и тӥ но, гажано учкисьёс, вань ке мылкыдды, одно ик пыриське, кин быдэ вуэмын ни, 18 арес тырмемын ни. И вот, быгатӥськоды утыны. И эшшо юанэ. Ну, соку пылесос понна луыны быгатэ мон но. Да, кин понна? Ну, пылесос вормон понна. Ну, яке тон вормид ке пылесос, быгатӥськод со пылесосэз воштыны бӧрысь пельняньлы. Ну, со эшшо умойгес. Эшшо умойгес, а. И эшшо юанэ. Учкылӥд дыр видеосты азьвыл стендапъёсысь? Вот. Ну, мон сое адӟи, мае соос поннызы Инстаграме, но сыӵе пичи видеоос. А Ютубысь ӧд-а учкы? Ӧй. Мон ӧй тоды со. Ну, Контактын вань сыӵе группа нимысьтыз. Вот, ӧвӧл-а тон отын? Ӧвӧл. Озьы, эшъёслы но верасько, Контактын вань «Удмурт стендап» нимо группа, огин отчы быгатӥськоды пырыны, отын вань видео, кызьы снимать каремын выступлениос. Учкыны быгатӥськоды, мар сярысь верасько стендапчиос, маскарчиос, мар соослы серем, и серем-а соос вообще верасько. И эшшо юанэ вал, 12-тӥ тулыспалэ, со арнянунал луоз, озьы ик Киров нимо паркын луоз бадӟым ужрад, фестивальлэн йылпумъяськонэз, отчы мыныны малпаськод-а? Пумиськом-а ми отын пельнянь сиыны, отын пельнянь вузаськоз, мон малпасько. Но уг тодӥськы, луыны быгатэ ми но, уг тодӥськы ини, но сыӵе, ну, кызьы верано. Мон али уг тодӥськы, уг быгатӥськы вераны, мар луоз одӥг арня ортчыса пятницае, но дыри луоз ке, дыри луоз ке. Арнянунал со, арнянунал. Со арнянунал. Но стендап луоз пуксёнэ, вторнике. 8-тӥ числое. А 12-тӥ со арнянунал, шутэтскон нунал. Ну, соку луыны быгатэ но, уг тодӥськы на. Вера, тон студент, тыныд али кӧня арес? 31. 31. Тон весь ялан дышетскиськод на? Ну, али ӟуч кылы дышетскисько, но бен. А тон Удмуртие вуид ӟуч кылэз тодытэк-а, мар-а? Мон, ку мон нырысьсэ вуи, соку удмурт кылэз тодытэк, ӟуч кылэз тодыса лыктӥ. Ага. Но собере мон удмурт кылын ужаны кутски. Соин ик мон туж трос вераськи удмурт кылын, но туж трос практиковать кари удмурт кылэз, нош ӟуч кылын лыдӟи гинэ, яке, ну, статьяос лыдӟи, книгаос лыдӟи, мар кулэ вал удмурт кылэз эскерон понна. Соин ик ӟуч кылын вераськыны мыным туж секыт луиз. Соин ик мон малпай лыктыны татчы но кӧня ке практиковать карыны ӟуч кылын. Ӟуч кылын. Вера мар ке ӟуч кылын. Мон тазьы уг быгатӥськы ноку но. Мон котьку шуисько, ку мыным шуо, яке Венгриын шуо, вера мар ке но удмурт кылын. Но тазьы мон уг быгатӥськы, вера мыным, мар верано. Но соку мон сое верало, но тазьы вера мар ке но, но мае. Валамон. Туж, али пельнянь сярысь вераським но, мар ке сием потыны кутскиз, аппетит ӝутскиз озьы. Чай но тани юысал, конфетмы но вань, пельнянь ӧвӧл бере. Чай юысал. Юаме потэ на вал чаен йырин вунэтӥ юанме. А, яратоно, ӧвӧл, шуом. Удмурт кухняын тани валтӥсез, ну, мон понна со пельнянь. Пельнянь, табань, зырет. Тынад мадьяр кухняяд мар яратоно сиён? Мадьяр кухня. Но мыным со... Фюльнянь сяна. Фюльнянь сяна. Со сяна, ну, гуляш. Но со сыӵе зэмос мадьяр. Гуляш со зэмос мадьяр, Венгриын йӧскалык сиён. Шонер? Бен. Гуляш. Бен. Вот вакчияк кылдэмез сярысь. Но со гуляш мадьяр кыл? Гуляш со мадьяр кыл, со соиз пастухлэн нимыз, кин скалъёсыз утиз. Но та сиён но туж трос, но огшоры со лэсьтэмын скал сиёнлэсь. Но тазьы басьтӥз солэн нимыз. Но Венгриын со кӧня ке мукетгес лэсьтэмын, чем мар, но мар Россиын лэсьто. Со мар Россиын лэсьто гуляш, со мукет, тау адӟо. Со мукет, малы ке шуоно татын, тау адӟо. Татын со... Ещё чай. Но, малы ке шуоно, татын со, кызьы верано, но кыкетӥ сиён, со суп бере сиён, кыӵе ке гарнирен сиё сое. Гарнир вӧзы. Но гарнир вӧзы сёто сое. А Венгриын со суп. Со шыд, шыд. Шыд. Кожаз сиё сое. Но сыӵе ик адске но шӧмыз но тупа солы, просто тросгес вуэн лэсьтэмын, соин ик со шыд луоз. Но озьы ик лэсьто-а, слива отчы ватсаське-а, чернослив? Ватсаське гуляше? Ӧвӧл. Уг? Уг. Мон тани уг яратӥськы, куке мыным пӧрало гуляш, и отчы донго одно ик чернослив. Но гуляш пӧлы. Вань татысь гуляш кадь сиёнмы но, но со нимаське мадьяр кылын пӧркӧльт. Но отын, но куд-ог дыръя поно сыӵе, но чернослива но сыӵеосыз. Но кудӥз мыным кельше со, мыным кельше, ку, но фруктъёслэн, но емышъёслэн, но сӥльлэн шӧмез со, но сурамын. Кызьы валай мон, тон сӥль сиськод? Мон сисько. сисько, тынад тросак эшъёсыд, тодмоосыд, кин сӥлез уг сиы? Ну, мынам туж ик сыӵе тодмо, туж ик трос сыӵе тодмое ӧвӧл. Но, тодӥсько, но мынам тодмоосы, соос сыӵеесь, кинъёс. Но ми мадьяр кылын шуиськом, сӥлез сӥлен сие. Но со возьматэ, но со возьматэ, почти вань сиёнэз сӥлен сие, но туж трос сӥл сие, соку ми мадьяр кылын шуиськом, со сӥлез сӥлен сие. Ну, а милям шуо, пельнянез нянен сие. Со выллемгес ик. Ну, бигат. Тунсыко. Кызьы малпаськод, кӧня ке вераськем потэ на вал сӥль сиисьтэмъёс, сӥль сиисьтэм адямиос сярысь. Ну. Ми тани тонэн сӥль сиськом, асьмеос таза, визьмо, кужмо воргоронъёс. Тазалык вылын кызьы ке шӧдӥське-а со? Ну, уг тодӥськы, мынам малпамея, ну, мон туж трос арбериен озьы, мыным дунне, кин мар каре, мынам малпамме воштэмез уг поты ке. Соин ик мынам со проблема ӧвӧл, вань ке сыӵе адями, кинлэн сӥль сиемез уг поты, со мыным дунне. Соку эн си, со мыным проблема ӧвӧл. Просто но татын ведь мыным уг кельшы, ку мыным шуо, а малы тон сӥль сииськод. Вот, вот. Соку мынам но проблемае вань, малы ке шуоно, малы монэ виноват каро, сӥль сиисько шуыса. Да. Но огшоры мынам нокыӵе проблемае но ӧвӧл. Соин. Валамон. Али вордӥськем музъемедлэсь палэнын улыса Удмуртиын, кызьы ортчытӥськод, ортчытъяськод ваньмон дырдэ, ӝытъёсы, шуом? Яке ваньзэ дышетсконлы сӥзиськоды? Уг, но кызьы шулдыръяськиськод, эшъёсын пумиськылӥськоды-а? Но мон туж зол сыӵе шулдыръяськись адями ӧвӧл, мон патъёсы ветлыны уггес яратӥськы, мон золгес яратӥсько кытын ке пукыны, но, ну, одӥг юон дорын вераськыса пукыны. Со мыным Киносы ветлӥськоды-а? Но огшоры мон мынӥсько Шомаен, кин мадьяр кылъя лектор УдГУ-ын, но Ребеккаен, со Шомалэн кышноез, но со но эскере удмурт кылэз. А марзэ эскериськоды? Кин? Мон яке? Тон, тон, тон. Но огшоры мон эскерисько удмурт социопрагматикаез, но кылсярысь, ку мон гожтӥ диссертациме, мон гожтӥ сое удмурт вежливой формаос сярысь. Но мынам вань эшшо кӧня ке мукет темая, ну, статьяе, кылсярысь, мон гожтӥ статьяез удмурт типология сярысь, но гожтӥ сое зын но шӧм кылъёс сярысь, но гожтӥ, но кызьы со удмурт кылын ветлон кылъёс, глаголъёс сярысь. Сярысь но гожтӥ, яке мон дипломной ужме магистратураын, но эшшо одӥг статьяез мон гожтӥ, ну, со сярысь, кызьы удмуртъёслы капчигес карыны быгатӥськом мадьяр кыллэн дышетэмзэ. Ну, утчаськоды методика. Ну, да, дышетоно. Верад, удмурт вежливость. Бен. Мар со сыӵе? Ну, мон тани, жаляса верано, уг тодӥськы. Ну, отын мынам тунсыко вал пӧртэм-пӧртэм ситуациосын, кылсярысь, ку адями комплимент басьтэ, яке ку кыӵе ке ситуациын солы уг шуыны кулэ, яке эшшо кыӵе, яке мар ке но курыны кулэ, соку кыӵе вежливой формаосыз уже куто, кыӵе, ну, бен, кыӵе кылъёсыз уже куто, яке кыӵе грамматикальной формаосыз уже куто удмуртъёс. Вераны быгатод-а кыл сярысь, кыӵе кылъёс? Ну, кыл сярысь, мар мон шедьтӥ, но мынам малпамея туж тунсыко. Вань сыӵе стереотип удмуртъёс сярысь, со туж возьдаськисесь. Но мон кадь. Но сыӵе ситуациосын, ку со, ну, кызьы верано, ну, ку нет кулэ луысал вераны, уг кулэ луысал вераны ситуациосын, соку ӧвӧл. Ӧвӧл. Может, не самое. Но сыӵе ситуациосын, ку Вера, кызьы вань. Ӧвӧл. Но сыӵе ситуациосын, ку мон вунэтӥ, кызьы удмурт кылын вераны. Мае кылын быгатысал, но Вера мадьяр кылын, мием на кылэ мадьяр кылдэ. Но ку вождэс эн вае, шуоно. Но. Соку отын со туж трос пол возьдаськисесь. Но ку сыӵе ситуацие понэмын соос, кудӥз зэм ӧвӧл соос понна, соку сразу, кызьы вераны, атакировать каро. Но соин ик со возьматэ, бен, со возьдаськисесь, но озьы уло, но со зэм ӧвӧл ке, соку сразу утё асьсэ, но соку кыӵе ке мукет сямен адско, со соку сыӵе ик возьдаськисесь ӧвӧл. Яке кудӥз эшшо мыным тунсыко вал, вал сыӵе ситуациос, кытын уг шуоно вал, мыным уг поты, яке сыӵе ответъёс возьмай. Но отын туж трос пол бен шуизы удмуртъёс. Кылсярысь. Но кылсярысь, одӥг ситуация вал, пичи, ну, уг тодӥськы, сузэркаед, например, лыктэ тон доры но шуэ: тон верад мыным, ми зоопарке мыном шуыса, но тон туж жадемын. Но мон возьмай, кыӵе ответ соос сёто сузэрлы. Но туж трос пол, но мукет шаеръёсын отысь тодосчиос басьтӥзы сыӵе ответъёс: возьдэ эн вай, мон уг быгатӥськы мыныны, но туж трос пол удмуртъёс сётӥзы сыӵе ответ: но бен, ойдо мыном. Хотя соослы, соос уг поты вал соослы мынэмзы. Бен, мынэмзы уг поты вал, но ситуациын, но соос бен шуизы. Но мон трос малпаськи, малы со луыны быгатэ. Но вань сыӵе теория, сыӵе кылъёсын, но сыӵе кылъёсын, кытын кылэн вераськисьёссы ӧжытгес, отын соос туж турто возьматыны, кин со группае пыре. Но турто соосын умой кусып возьыны. Возьыны. Соин ик соос со понна шуо: ярам, ойдо мыном, малы ке шуоно соослы потэ кусып, соос кусыпын умой мед луоз, бен. Малы ке шуоно соку эшшо ӧжытгес вераськись луоз, отын кыӵе ке проблема луоз. Ну, со ведь шонер ӧвӧл. Быгатыны кулэ уг шуыны. Но ситуациос озьы гожтэмын вал, котькытын со валамон мед луоз, тынад сое карамед уг поты. Ну, со, чапак со вежливость. Ну, бен, но со сыӵе ситуация, сое умой эскерыны, малы ке шуоно, ну, отын сразу тон тодӥськод, сыӵе ответ сётод, кудӥз мукет адямилы уг кельшы. Малы ке шуоно, нокинлы уг кельшы, со кинэ ке ӧте, яке, но, кыӵе ке предложение каре, но со нет, солы уг шуо ке, соку со адямиослы уг кельшы. Соин ик озьы ик кароно ответтэ, солы, ну, кызьы ке ӧжытгес урод мед луоз шуыса. Валамон. Ну, татын психология кошке ни. Ну, бен. Кыӵе юанлы тон уд быгаты «уг» шуыны? Нокыӵе юанлы уг быгатӥськы, малы ке шуоно, удмурт кылын со туж секыт, малы ке шуоно, удмурт кылын сомында луонлык вань «уг» шуыны. Со, но, уг, ум, уд, уз, ӧй, ӧм, ӧд, ӧз, эн, медам, медад. Ну, соин ик мон уг быгатӥськы «уг» шуыны нокыӵе юанлы удмурт кылын, малы ке шуоно, котьку малпаськыны, а, со али дыр, кыӵе адями. Валай. Ну, а мынод-а пельняньлэн фестиваляз 12-тӥ тулыспалэ? Но малпаськом, но, бен. «Уг» шуыны уд быгаты, озьы ведь. Ми меӵак эфирын-а, мар-а, Богдан? Комментариос, кыӵе сиёнъёс ещё вань традиционной венгеръёслэн? Кыӵе сиёнъёс вань на? Мадьяр кышно палан. Гуляш. Ну, кылсярысь, вань чорыг шыдмы, со halászlé нимаське, но соиз но мукетгес лэсьтэмын. Ӟуч ухалы кельше со? Ну, кельше, малы ке шуоно, чорыген лэсьтэмын, но со сяна уггес, малы ке шуоно, но кызьы туж трос сиёнэз ми лэсьтом сое паприкаен. Но малы ке шуоно, но венгриос туж ярато вань сиёнэ поныны паприкаез. Даже милям тортмы но вань, кудӥз паприкаен лэсьтэмын, соин ик. Жаль, мон уг тодӥськы, мар со паприка. Ну, паприка со, но со ӟуч кылын красной перец. Но солэн вань, ну, уг тодӥськы, удмурт кылын кызьы луоз, ческыт вариантэз, но вань курыт вариантэз. Сладкий перец. Ну, сладкий перец, но острый. Острый. Ага. Тунсыко, тунсыко. А юонъёс? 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 Ну, мар юыны яратӥськоды? Ну, венгер именно национальный. Ну, венгер но юон. Сурпасьто. Мар? Сурпасьто-а? Ну, кӧня ке интыын, яке сыӵе, кызьы со нимаське, художественной, яке, ну, крафтъёс, сое лэсьто, но мадьяръёс золгес тодмо винолэсь. Ми туж трос вино лэсьтом, но туж трос сыӵе люкет вань, Венгрилэн туж трос сыӵе люкетэз вань, кытын вино лэсьто, но тӧдьыез но лэсьтом, но красноез. Гордэз. Гордэз но лэсьтом. А кудӥз ческытгес, кудӥз умойгес? Ну, уг тодӥськы, малы ке шуоно, мон виноез уггес яратӥськы. Но юо ке, соку мон юо тӧдьыез. Но вань одӥг туж тодмо. Мон гордзэ юысал. Вань одӥг туж, но, одӥг гинэ ӧвӧл, тросгес но вань, но одӥг туж тодмо мадьяр вино, со Токаи Асу. Но со... Кылэм вань, а? Со тӧдьы. Но юо ке, соку... Ну, точно юэм. Но эшшо мадьяръёслэн вань, ну, водка кадь юонзы, со палинка нимаське. Кызьы? Палинка. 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 Эн со... Лябгес-а со, кужмогес-а? Со 40 процентысен кутске, но... Но выллань. Выллань. А. Ум тунсыко. Но со пӧртэм-пӧртэм емышъёсыз лэсьтэмын палинка. Но со туж ческыт луыны быгатэ, но туж зол но луыны быгатэ соин ик. Тунсыко. Вань на юанъёс, Богдан? А удмурт сиёнъёс пӧлысь кудӥз самой яратоногес тынад? Удмурт сиёнъёс пӧлысь кудӥз тужгес яратоно сиёнэд? Ну, мон... Ну, пельнянь дыр. Ну, пельнянь, но сое вераме потэ вал, но эшшо мон сии, но табанез но сии, мильымез. Зырыцы виръяд-а? Бен, конечно. Но перепеч, но оскатӥ. Но мынам... Перепеч сӥльын яке губиен? Пешникен виръяд-а перепеч? Но мон сии ни кубистаен но, но сӥлен но, но даже вань сыӵе вариант, кудӥз вирен лэсьтэмын. Сое но сии. А вань-а сиемед перепеч номыртэк, картошкаен гинэ? Картошкаен? Да. Ӧвӧл. Картошка пуньым ӧвӧл? Со самой ческыт. Ну, мон сое ӧй на сии но. Тодмоосызлы вера, мед пуныятозы. Ну, со чынымы уг понӥськы, картошкалэсь пуньым лэсьто, пюре. И пыжо сое. И туж ческыт луэ. Ну? Ну, сӥльын тоже ческыт, но таиз мыным малы ке ческытгес. Со сиёно но собере верало. Сиёно но юоно мед луоз. Озьыен, таӵе чебер лэчыт веранэн йылпумъялом «Нуназе» подкастмес. Учке милемыз котькуд нунал Даур ТВ интернет-телеканалын, Ютубын, Контактын но Инстаграмын, кытын мар дыр вань, вань котыр милемыз учке. Таин йылпумъяськом эфирмес, ӟеч луэ, пумиськом пельняньлэн дунневыл нуналаз. Ӟеч луэ.